Yes, shalom everyone. Abwote ale labda network, maybe. Boom. Barikiwa sana Chemutai Orwasa. Barikiwa sana. Nafikiri ana mitambo. Jambo, tuko present from Doha. Happy to see part of this play. Ne mila nikirila en sobeng'ung. Nashukuru sana. Karibu katika jina la Yesu as you share the stream maybe. Meanwhile, as I wait kwa mfundi wa mitambo, Emmanuel Njue, how are you, sir? I'm fine, thank you. Stella Chepkem. Nashukuru sana, Mungu amenijalia. Kakochomwon Kamuktaindet aityi kora betutab raini. So, abwote ale tesetai fundi wa mitambo kochobochobe mitambo, so nafikiri tuko pamoja. How are you, sir? Niko mzima kabisa, nashukuru. Yeityon urikyet, ikweng'won, yebwonchon bunikchuk, Babanyun ikweng'won, yerusina soboni we, ikweng'won, Kiptayat asoin, ikweng'won, Babanyun ikweng'won, yeityon yomsosiek Baba, ikweng'won, yeima ng'wenduni Baba, ikweng'won, yeyoma bunikchuk Babanyun ikweng'won, yeuson chebo ng'wony, oh, ikweng'won. Yes. Babanyun ikweng'won. Love that. Kakas tiendo kabisa bwana, chitab Kalenjin, ameche alechin kityo karibu sana. Ako mutyo bwana, kakotabukan internet. Lakini tugul eng tugul, kiwekchini Jehova kongoi. So ameche sikanamanam, makararan internet betutab raini nenyu, ak angen ale kararan nebo Njue. So koikatabukan nenyu, konamwo Njue ng'alek. So kityo ameche atachin ng'weny tugul ole imi bwana, alechin karibu sana. Ak kewekchini kora Jehova kongoi eng betut age nekararan. Kakechelewan nebo iman. Ako rani ibwat ile ko Monday. Ko Monday kocham ketinye toot kabisa. Ako tienindet nekisupporteni every Monday. Kikile 2021 ko Monday kesupporteni tienindet. Ako tienindet toot nebo betutab raini ko Emmanuel Njue. Ameche sikomwach agenge aeng akobo ng'alekab tiendo, komwach kora akobo sobenyi, akomwach ng'alek alak kora chemuch kocherech sikobit kora kokonech kamang'unet en sobet. So kotomo atestai kityo ameche awekchi Jehova kongoi amu kokoribech ng'etengei last week akoi nikaketuiye kora, kakoribech bet komugul. Ong nikimi yu rani, kiboiboi, chamegei borwekchok, kitinye kabuset nekararan, memiten hospitali, ak imi yu, isubech eng betutab raini. So kiwekchini inendet kongoi. So kityo kotomo ketestai ameche Njue, ikat biik, ikat chitab kutit nemiten Kenya, nemiten emetab sang, sikobit ketestai. Nan asome akatak tugul eng kainetab Jeiso ale amune. Ak nesire tugul amoche awekchi kongoi Jehova amun kakochomwon kora aik agenge en chesoptos akoi saisiek cheu chu. Ak koiku akinye nesobe en saisiek cheu chu sikobit ketuiyen kibagenge ak kechergei en ng'oliotab Jehova. Ko kotomo atestai, ko nan asom dakiket agenge asikobit kesa. Kamuktaindenyon nesobe, amoche atoror kaineng'ung amun imi amami nokerkei. Kakitou program ini Laitoriat nesobe, ko asom ale sikobit indoisewech ak ikonech ng'omnotet nebunu taing'ung asikobit kechergei ng'oliondeng'ung ak nesire tugul keyapte ng'oliondeng'ung koityi okot chetomo konai ak kosikunen chetomo kosich. Ye atororin koboto kongoi en kainetab Jesu Kristo ne Yetindenyon. Amen. Karibuni sana. Amen. Hey. I evangelist mane. Amen. Ni neema, ni kwa neema tu. Ni kwa neema. So, ameche kityo ateben kit agenge. Ingen netai akase Emmanuel Njue. Kiakas kainet Njue, ale, oe, ibunu mountain anan bunu ano kainet Njue? Kainet Njue ko kitoiwon choronok. I was in Tenwek Boys way back 2012 there. Ko kitoiwon choronok amun I was to be a priest, by the way. Kiami Catholic, hata shule Catholic walinisomesha. Ko kitam kobwone bishops nyokokoton en sukul ak kobwone fathers. In fact, Tenwek High School is an AGC sponsored school, lakini abwote ale between 2009 akoi 2012 ko kiana converten chechang kotatun kekurenon bishop kobwa YCS because I was the diocese chairperson of YCS. Ko kiawal chechang kobunchi Catholic. Kotai kekurenon bishop Njue, Njue, yeah. Kotatun konaman kainet Njue. So kingokaranam anyun atyen, aboishen for identity nebo choronok. So bo butulet kainanon ine. Bo in, sikonaan choronok chekimiten tugul. Kasarwek alak chebwone ak chetakomi. Yes. So it's a nickname. Nibuch kainutik chechuk chemi. Nibuch en kainutik chemi kibandet. Evangelist. Amu kitou ng'alekab. Yes. Kele kainaikuk chebo serikali ko? Kainutik chebo serikali ko Emmanuel Kipkemoi Langat. Abo Kipsigis, kikisikyon Bomet County. Chebo Lungu. Yes. So, inye ibunu Bomet County? Yeah, nilizaliwa Bomet lakini nimelelewa Narok. Kikiu kebe Narok in 1992. So, ele kiaetyi ko komostab Narok, nibuch kikisikyon Bomet. Ele kikuren Kaplomboi, en Ndanai, Sotik, sire Sotik kidogo Ndanai, alafu Kaplomboi, that is my area. So keng'ololi nguni boisiet, kasit neiyoe en kila betut, imiten which county nguni? Ele ami nguni ko ami Uasin Gishu County for the last 4 years. Na ni kwa neema tu, nashukuru Mungu. Ako kabur en yu kasarta nekoi ak akere koyoe Kamuktaindet chemiachen amun kikakilenchi Abraham, manden en emeng'ung ak iwe emetab tilyonutik ak iwe emet nowendi aborun ak ibonam emonoto kobunchok ak omeny oloto. Ko noton amune somi koroni. So, nashukuru Mungu. So, kongoi mising Emmanuel Njue. Ibwat ile chitab Kalenjin bwana, toot nekitinye eng betutab raini, ko notok kikure Emmanuel Njue. Ako kakomwoch kole inendet ko AKA Njue. Yes, ako tinye kainaik kabisa chebo kibandit. Akere Kwan Kipchirchir, weritab Saweyot, kale amazing show, kale kele Njue kobo putulet. Kabisa, kabisa, kabisa. So, bo for identity, actually, chito nomoe sip konaan, amun kinonome atyeni kokimi tienindet nekikuren Emmanuel Rotich. So, kimomoche kora sikoik kiululdos kole. So, akurengei Njue ne specifically sikibestos kele ng'o ng'o. Amun kiakochang'a Emmanuel chetiendos en kasarata ak ine. So, yeah. Une somanet nebo Emmanuel Njue? Kiasomoni en sukul nekikuren Siwot Primary and ak ajoinden Tenwek Boys. Na nashukuru Mungu amun atorori Kamuktaindet amun kinawe Tenwek komamong'u buch, kiasir komie. Ak kingoro among'u ale nan awo patiriot komawe, awe seminary. Kiami Holy Ghost Fathers before I resigned. Ko tun ketuiye ak, malen ale kikiamdewon sosik. Amalen ale ana kitemenan, matemenan, lakini miten kityok tukuk che kiaker aneken ak ale yomekei tayai kosir yon ak anet alak kosir ele kinyolu kinetitan sinyon anet kekuye. So miten tukuk che kiaker aneken ale chemamuche amwa ale amwochi biik ale amune sikamong'une mising, komi tukuk che kiaker aneken ak acorrectenchikei ko aneken. Ak kotiengei kora visions chekibwone en sobenyun, ki en kila ak kila ko kitam arwotiti kabisa. kinyone karuotitoet keboisie ak tienindet nekikuren Kiande. King'olole kityo sijai muona, ko mara nabo aruotit kemi crusade, maybe thrice a month, tatun ale what is happening. Tun kenyorwon besio asoe en chapel, ashauteni, ako en yun ko kimokechomdo kesa en kimnotet. Kelondi, imoche iku pastor anan imoche iku patiriot, ale konon nafasit abwat. So among'u akoi raini atesetai abwote akoi nguni. Wow. So kityo, yeah, ameche kenyoru tiendo agenge neng'ung. Yes. Sinyimwoech kora, akere itinye tienwogik kabisa chechang. Ako mi tiendo nekaketaunen nelen Ikweny oret. Ebu mwawech kitikin akobo tiendo nelen Ikweny oret. Tieni bo Ikweny oret ko kimiten kasarta nekiobwote, ane achome ana reflecten about my life. Abwote kimengechen ko kingap ketien kimengech en Sunday school kele, "Ikweny oret Jeiso, elobunu Baba." Ko tun arwokyige betut agenge amun kiabwat ale aba kit age tugul neking'onye keng'onye en maoinatet. Amun tiendo age tugul notieni ko ngomayaa kotakoyookse. Ko atun ateben ale, nga kiakesip kemwoten kele oo tabu nemi emoni. Nga kisip kemwoten kele oo mesundeito nemi emoni. That's why kingemi Sunday school ko kitam achome akur ale, "Ikweny oret Jeiso elop." Ko kitom anai ale oo tabu nemi tai. Ko ainen ko kaetu ale, ayameke takur Jeiso nikinye kokwong'won oret iba kora amun kacheng sikitin kokoromit kora mising mesundeito nemi emoni. Meinoe ile ano ano itokyini ano. Nibore iker tai ko tai, ibore iker elebunu ko lo, ibore iweke iker komosi koui kasit. So, atyen ale ikweny oret, yeityon urityet. Ngou okot yekakorut sisana soboni, amwechi Kamuktaindet kokwong'won ak koborwon yemeke amandaen en iman. Yes. So ameche sinyimwach, akere kabisa itinye story amu kemwa ile sai kora mi tukuk chekokomong komong. So kwemeche kora Kamuktaindet sikokweng'un oret. Ameche sinyimwach, lakini akere chorwa nemiten lainda, fan neng'ung kora nekikure Lang'at, ameche kokatin. Yes, Lang'at. Yamune Chemosi? Achame Kiptayat Mesia, iya inye? Achame kabisa. Kongoi kabisa, baibai akerin. Abwotin. Litein oli. Litein oli, kanyorun komie. Kimi ak Joshua lakini kamanda kidogo. Okatwon Joshua kabisa, Joshua Tanui. Kale kaikai isasan atinye Jeiso kosir ichaman. En lembekta keker. Okay. Katwon Joshua kabisa. Ama imwoe, DJ. Yes. Amache inde tiendo nelenen. Ambare nekoityeni ot Pastor Meshack koi. Oh, yes. Kale kikoik atindoniot. Achame tieno kabisa. Iberuri nebo iman. Amen. Angen komye ale ingen akobo sobenyun nekibo keny. Angen komye ale ingen akobo sobenyun nekibo keny. Akakuitosi kora ale ingen ole kiasobtoi en keny. Akakuitosi kora ale ingen ole kiasobtoi en keny. Matiyai sobenyun nekibo keny koek yoton yerwokunenon. Matiyai sobenyun nekibo keny koek yoton yerwokunenon. Matiyai soboni kinye koek rokto nebirenon. Matiyai soboni kinye koek rokto nebirenon. Kimwa Kiptayat kole ngomaken yu kimokomi naet. Kimwa Kiptayat kole ngomaken yu kimokomi naet. Kikokuron akotyachan, kikowal sobenyun. Kikokuron akotyachan, kikowal sobenyun. Mwochinewon chorwenyun, kikong'et kotindoniot. Sobonoyan nongen, kikong'et kotindoniot. Lengen tane kiongen, kikoik kotindoniot. Lengen tane kiongen, kikoik kotindoniot. Cheyachen che kiongen, kikong'et kotindoniot. Choronok cheyach che kiongen, kikong'et kotindoniot. Kikowalak Kiptayat, ng'etu ko atindoniot. Kikowal sobenyun kora, ng'etu ko atindoniot. Kikoik atindoniot soboni kingen. Amun kamwa kole age tugul neyoni inendet komoluse ako nyoru soboni. Okot non kikakilenchi bete, komabete. Sobet nekiosobe en keny komengobeten en kasarta ng'ung. Sobet nekiosobe en keny komengobeten en kasarta ng'ung. Imi busy ikose tenai sobenyun nekibo keny. Yemi busy ikose tenai sobenyun nekibo keny. Komarue ak ane acheng'e togetab baba. Komarue ak ane akase tanai akobo Jeiso. Komarue ak ane akilegei en ng'oliondenyin. Komarue ak ane akilegei en ng'oliondenyin. Oribon neya neki Kikong'et ko atindoniot. Kikong'et ko atindoniot. Neya chekingen. Kikong'et ko atindoniot. Kaikai kotebwotwon. Wewe. Kaikai kotebwotwon. Kikong'et ko atindoniot. Rejection chekingen. Kikong'et ko atindoniot. Agere kakwek moto tiendo bwana. Kale sobenyun nebo keny ngoik atindiot. So hii, Njue, AKA Njue. Yeah. Ameche imwowo ii, kele sobeng'ung nekibo keny, amu kemwa ile uni kimi biik eng tiendo, ngikas komie, ko uya kimwoe sobet ilen mi biik chekimeche konai sobeng'ung nekibo keny anan nee, anan kiker nee sisir tieni? Ma necessary kele mising akobo sobenyun anan personally I my life, lakini ang'ololen en ireyu chito nekikosik. Sikunenyun nekobo amut komakerkei ak sikunenyun nebo ra. Kotom iker korok ile kiune sobetab chichi, mi amdoik che amdewech en inguni, lakini nisib historia nenywan ko ki chorik alak. My pastor myself ko ki chorindetab tuga en keny. Lakini ngotonon ak konam Bible kowalakse sobetab chi ak konai Jeiso nesobe. So, ma necessary iker sobenyun nekiasobe yukinye asikobit itecheng Jeiso ne kosir, kobaten iker sobet nemi en inguni. Une sobenyun en inguni ak Jeiso Kristo? Anan une uhusiano nenyun ak boisiet nekikonon Kamuktaindet? So, noton amune satien ale ng'etu ko atindoniot. Yon kakosik chi, komatakararan kisiboten ak kele at the end of the day ko kitam koyoe kouni. Okot kounoton ko kitam koyoe kouni ak kouni. Achicha. Yon kakosik chi komaanishani kole kakiyat a new page in life. Katoi sobet nelel. So makobo kiy, ot Kamuktaindet akine komwa komie kole mamoken kiy betusiek chu kimakomi naet. So mami acha kirwokyin chi amun kamwa en Johana kole amoeku kora cheirwochi asitun kirwokwok. Ikose? Amen. Amen. Kabisa. So, chitab kutit kityo bwana, imiten Kenya, imiten emotinwekab sang, ibwat ile rani kimiten ak tot kabisa notok kikure Emmanuel Njue. Ako tesetai komwoech akobo music journey nenyi, ako kakenai agenge oeng. Ibwat ile rani internet nenyu komakararan, so much iker ile mai clear, lakini bora kokasu sautit. Ako kamwachi Njue alech ngiker kachut sokek, inam purwet inyendet eng betutab rani. So kityo ameche asoman messages aeng siketestai. Keker message agenge aeng kora siketestai. Amu mi choronok chekakosir messages chechang kabisa. Yes. So akere Sharon Precious. Abwati ale tienindet Sharon Precious. Yes. Kale napenda song yake nelen Milet. Aha. Amen. Akere kora Kim Kim Enoch kale, I like your songs, bro. Keep it up. Thank you, Kim. Akere kora Julie Julie kale, hello, get you loud and clear. Keep going, Njue. From Iraq. Akere kora Amy Chepkoskei kale, wow, welcome Evangelist Emmanuel Njue. I love your songs. Watching from Ruiru, Kimbo. Amen. Akere kora Gladys Chepkirui kale watching live from Dubai. Kongoi Njue. Sana, Gladys. Akere kora Florida, kale Flo Brit. We, kainet nebo Facebook korom we, kale Chepkirui Kaku mwenyewe, kale more grace, minister of God. Amen. Asante sana. Agere Joan Vera kale, happy to see you again, Njue. I love your songs. Barikiwa sana. Agere Ann Anita kale, how are you, sir? I'm fine, thank you, Anita. Kongoi mising. Agere kora Ng'etich Chebet kale nikiyokto Emmanuel. Kale, we love your songs. They are powerful. Nekiyokten, kale kiyokten Emmanuel, anan kale ne? Agere kora Scholar Chepkoech kale, hello Evangelist Emmanuel, kale I love your songs, zinabariki sana. Scholar Chepkoech no. Barikiwa pia. Agere kora Emma Amge kale, shalom, Reverend. Kakekonin promotion. Kale Reverend. Amen. Amen. So agere chorwet age kora nemiten lainda, fan neng'ung nekikure Felix Kipsang. Yes, Felix Kipsang. Welcome. Felix, iyamune? Oyewe, kakochut sokek. So, Emmanuel, mwawech kityo. So, apart from singing, tos nee kit age neiyoe eng sobeng'ung? Kit nekineta sobet agenge ko chang tukuk cheamuchi ayai. Ama kele kiowe sukul, lakini kitam akase angebore asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, aba kitatun koman. Kingokoromete seminary, komakianaite sobet nombo kawaida, yani neki kit age tukul nekemach kekonin, lakini kingokomete kobiro sobet vizuri sana. So, ko kingokoromete nikaenda kuhustle awe ole nguruoni, kasarta nekiayoe kasitab workshop, akute ketik, achobe bakoinik, tatun komong tienimwoe kole nee milani, konam koboostenwon profile kidogo, nikatoka, aweke Bomet, takibur ak choronok kina Josco, DJ Weso, takibur en olon kole, kolipukan tiendab nee milani kochamak kabisa. Kowalak sobet kounon niton in a progressive way akoi nguni. So, ele kianetkei ng'alekab production en choronok chekimi tukul kina producer Tue, producer Josco, producer Weso. Ko kingokaranai production, amach atokilkei zaidi anai. Nibuch ko kit nekiacham kityo kanai ale yoche kikilkei en emoni sikesob, makiame tiendo ineken. Abwote kingohiteni tiendab nee milani, ye ko kiamoche toretet we Kipsot. Kiui kasit kabisa, kohiten tiendo kochamak, lakini motinye even a 50 shillings nomuche areproducenen sasich aldoen. I had no capital. So, kouit sobet kounon niton, lakini kiokilkei amach anai akobo production. Si apart from singing, amuche ayai ng'alekab production, video shooting, videography, and other things. So, kotestai maisha kounon niton akoi nguni a producer. That is what I earn a living with. I'm a producer, ayae video production ak ayae audio production. Angen ale chang tienik chekirokas che mara kiachopchi tienwogik en ireyu ak chekiachopchi videos. Kikuren studio nenyu Gospel Touch Studio anan ko Gospel Touch Motions and Videos. So, abwote ale akoi yon ko kamwa kidogo akobo ele asoptoi, how I earn a living, kasit noyoe ko production. Yes. Yeah. So, production neng'ung komiten which town? Yeah, mi Kapsoya, production nenyun komi Kapsoya Center. Ngiitu kityo Kapsoya Center and you have my number, I can direct you up to my place and then you can do a song or you can do a video. Ak iberuroke kounon niton kibagenge. So, ako mi chi nekateb, kaker messages eng poster nekakakinde. So, yes. Kakateb kole siteben Njue, amune, yani eng tienik chechang kokase kora imiten orit, ako labda tiendo nebo chito, ako kale amune simetien chekuk, yani that energy, ibitien tienwogikuk, amune sichame itieni, itoreti tienik alak komiten sautit, ako labda tiendo kobo chito? En iman, sika achame kounon niton, makoi akerin itieni kit ne wrong akwo atienindet sikele kirecordeni ng'o tieni, le kabore ot tienindet. Biik alak ko requesteni kole, toreton inamwon tiendo kouni, anan inamwon sautit kouni amun mawileni. So makoi aeshe kele ngamun kiatien chechuk, lazima atoret kou ele kasomdo chi, ako makele alasimisani atien en tienwogikab bichoto kobaten ngo requesten chito achopchini, ngotien chito sautit ne wrong, I'm a singer, I can help. Keker. Aya, another thing, mara ngokas chito tienwogik che karecordeni, ko there is, mara kokas ake koi ka message ko maybe kakoek too much heavy, maybe in a way. Ko ngamun akase tai kiyapte tugul ng'oliot, that's why I call Gospel Touch Studio, ele kiyoen gospel. Kot komi kiy neketiene akere ale, iye mamwoe siret kouni. I have a power to rectify, simatun kirwokwon kokeny iteswon kirwoket komamuch alak. So, chokoni siret alenjin, kamwa siret kouni. So, mwa kou ele mwoe siret, matitesyi. Situn kelon kikase Onjue amemwochi. Yes, kou noniton. So, imakani sure kaiun eunek, wewe umefanya kazi yako. Ako at the end of the day, hii kazi komakiyoe kibaibait chi. Ta komatindoi complaint nebo tiendo. Ta kobaibai nebo tiendo kole Njue, kakaranit tieni, kaiberuron tieni, ko kot kaberur nekachobe ii, ko tos ang'o? Makaiberuron ak koberur Kamuktaindet, ta kotinye kalyet nebo tiendo. Ak kokas kole kachobok iman. Yes. So keek producer nebo audio ak production, does it pay? Yeah, it pays. It depends. Niyochi chi kasit nekararan, ko kakile kizuri chajiuza ama chema chajiuza. Kit nekararan kwoldookse. Amun abwote ko kayat studio, I just recorded three artists. Mami betut nekirowendote ak ale ko ayat studio ko alianen. Ko kit age tugul nekeyai nekararan ko meng'etu kou noton. Konyone akine ake, nyoiyochi kit nekararan, kwa koteben kole kochobun ng'o. And connections goes like that. So that's why kikimwa kele kit age tugul neyoe nemie iyochinikei. So ayoe akane en muguleldo tugul, ne karon kakomanda chi, kokase taimut age anan ko kase chito age tonyo kechopchi kit neu noton akine. Yes. So, ane ai tienindet ako yani, kianyoru producers chechang kora yobo anemu tiendo, lakini inyoru alak much ichop tiendo kotoi kolechinotin sasa, nyo next week, nyo next week. Tos producers cheu cho, tos imwochi nee inye? Yeah, kit kityok nomwochini koyoche ipangan chito kasing'ung asikobit kotestai kasing'ung komie. Karan yon kalenjin Kipsot, inye ra nerekodeni tiendo, ot ndo tiendo agenge, akonin the whole day. Inyo irekoden kasing'ung, komotuye, sikomayai kora kouon atinye tamaa ale ara kor atore noni sanam nebo chito age. So kaikai kot ale Tuesday konyo tienindet fulani. Ak kokonon 3 days atorchi kasinyin. Ko konyo man Tuesday nikan arekodenchi. Keker? Akochi ake betunyin, ot ndo tienwogik oeng anan ko agenge. Akochi betunyin pole pole kou noniton. Ko kor anyoru ample time akane amun kakochi the whole day. Kor kakotar tienikan atinye enough time ato reviewen tiendo. Ngonyo idea, I can wake up and do it. Lakini the problem ko ngonyo tienindet ak ichokyi ak imach ichopchi tiendo kotor koit. You know, an idea, ot yon isire composition, komi nan ibur isisikei ibwat ile, uo miten ng'oliot nekotokitesyi kole. So, you have to take time. Ketien kityo komakebut keyboard ak kerekorden sautishek. I also have to take time ak akas ale kotokitesyi nee sautini. Ko tos kototokure tienindonikan nyokotesyi anan kakoyam. So I take time akas ale une lekatiendo chichi ako tos kanamkei ak rabinik chekalipan, yani ngap kokonin osinye kora chito rabinik tor ile ara kotoi releasen kit nemakararan ne kokakolipan chito, ikostoi ot ndonyi. So I take time. Kabisa. So akere kora chorwet ake nekikure Pastor Nathan Rotich. Yes, Pastor, chamgei. Achamegei eng Jeiso, yamune Emmanuel Njue? Achamegei eng Kiptayat Messiah kabisa. Iya inye? Achamegei. DJ Kipsot non ko my producer nebo Gospel Touch Studio. Ingen ile ingen my songs tugul. My songs tugul ko kibunu chichono. Yes. Ko ni mi batenyu yu ko my kwondo. Ako shabiki number one nebo Emmanuel Njue. Kikure Daisy. Mwae kongoi kabisa Emmanuel Njue ngamun en tienwogik chekibutwech kou producer nenyonet. Kiberurok nebo iman. Kipsot. DJ Kipsot. Yes, akasin bwana Nathan, Pastor Nathan. So, kiotuye Pastor Nathan ak Evangelist. Onemu tiendo kabisa. Kabisa, hata ile ya leo, akot nobo raini kabisa nobo Kinyalil Jeiso ya Pasaka, Ko koicheru en jikoni chichono na alitoa vizuri sana, nashukuru Mungu. Alafu sister nenyinet nie, huyu ni sister yake. Sasa Emmanuel ni shemeji kabisa. Kabisa. Asante sana. Ole kikerke. Sasa hii, kotomo achunde mi pastor. So, kiwe studio, iwirte konda kabisa, kiker. Ama namna gani? Acha, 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 kiatinye awe, kotomo awe studio ko kiatinye. Kabisa. Kongoi we, kongoi, kongoi kabisa. Kitindo konye, kero. Alafu we, DJ Kipsot. Alafu huyu jamaa alikuwa MC kora nebo my wedding. Ki MC nebo my wedding na alifanya wedding yetu ikuwe successful kabisa. Ilishine sana. Amen. So amekuwa mtu wa maana kwa maisha yetu kabisa. Yes. Asante sana. Pastor, kongoi mising. Si tokomwoe nga toko MC kora. Yes. Kongoi mising aki family, ngoberurok Jehova. Kanai kimongen. So nga itinye shemeji kabisa karibu, ako customer kora. Ami komie kabisa, lakini inge yon kakoik kasit ko kekwere kasit ine komie kora. So, ngawekten let kemwa ile i producer, ako angen ale producer kora itinye challenges. So, tos challenge neng'ung akenge neo nikiker eng studio ko nee? Challenge en studio. Tom ine ale kanyoru challenge nekorom mising, lakini challenge nemi ngunon ko maybe mi biik che nakobwa komoche toretet. Mi biik che mara kikobwa, chongen ale much ot kokeron alak en nguni. Lakini okot kounoton ko mara kiotoret alak iman kwa koit uyan. Malen ale alosuke mising amamwoe kaina nebo chi. Lakini nekoto appreciateni chi, ko kotyem kotarnishen your name anan kotarnishen your work for no reason. Ne nibore sibine the genuine reason komami. So, abwote ale challenge nemiten ine studio ko ng'alek chon chang chon imuche kofomeni biik kityok just amun kose tomi the same level anan mara kokose ta pulling down, I don't know. Angen kityok ale kikasip kowai Petero kole ubwo en kitabutab Petero netai kurgat 5 kole ubwo ainon bunyot neboriseni akine kocheng'e cheome. Ko angen ale koten ayoe gospel icheken. Ko angen akine ale mi chemoboiboenjin ako mabaibai oindet mwenyewe. Taaroru mising akobo noton. Mabaibai setani kora en boisiet noyoe. Ako tom kai anyoru setani kimni kou yu kitam kenetech kele setani akobo kuinoik. Abak bunote chito. So menoe ile ainon nekobun oindet ko ainon nekobun kamuktaindet. Moe kityok saet ak kokimitet en ng'olyotab Jehova sikobit isulde. Yes. So ara nginyoru challenge neu no nguni bokomwaita chito kaineng'ung kong'emenin, how do you overcome such a challenge? Kang'et in, kitam achome amwa ale malasima kowek chi komwa kongoi. Nisoman en kitabutab Luka 17:11 akoi 19, kong'olole akobo biik chekisop Jeiso Kristo cheking'woldos. Lakini en bichukan 10, bo kwong'et kabisa kokiwek chito akenge komwa kongoi. So malasima kowek bichu ot kole kongoi. Ele kamwaita ko sawa, ko nitesipte kokeny komwoe kole oberur icheket chebuso ak ocham icheket kora chewecho. Kole okosochi icheket kora che ngap komwoe cheyach akobo okwek. Nisoman en Luka kurgat 6:27 akoi 36 yo, kong'olole ng'alek chechang akobo noton. So, aberuri ichek kora yemondo ak amokyi chemiach. Kotestai Kamuktaindet koyai komostanyin. Kongoi mising. So, tiendo ni kiker kabisa kitou itien. Kwanza kitien for how many years nguni imiten industry? Kianome 2011, ami form 3. Atien album ne kibo Kiswahili, nabwote ale kwanya reviveni oin nekimwoe kole moyo wangu. So kianya reviveni of late. Nibuch kingokorotien this Kiswahili album, ko kingokomong'u en sukul ketuiye ak kina SK Roni. SK Roni is a good friend of mine, is a brother of mine nekibur tuan kora for a long time. Ak another brother nekikuren Samson is also a singer, bunu Bomet. Kolon weri, ireyu ko Bomet, so nda komie itien chebo Kipsigis. Sikolyan, sinyoru kora kainet ak inyoru kora komanda tienwogikuk, amun ngot itien chebo Kiswahili koui sikonaak amun situn kakonaak mising, ko imuche iweke iresumen chebo Kiswahili, lakini for a start, ko advisanan SK mwenyewe kolon, for a start you can start with a Kalenjin song. Ko ki kasarata akine kityeni chebo Kiswahili. Kolon, nityem chebo Kalenjin iker kit neu. Ak kokonon another brother of mine nekikure Samson, kolon akine we, kimuche kechop tiendo nebo Kipsigis sikeker kit neu. Atyen tiendo neimwoe kole tos akonin nee. Aker ale uon kakochamak kosir chu kobo Kiswahili. Ak awendi ak aker ale aba correct ng'alechu kamwon bichu. So mi akine advices chekiasub chekiaker ale kitoreton. So nikaimba za Kikale up to now, ko kinaker ale makoya kirau, aker ale nan akwerchi chebo Kiswahili kidogo kidogo che abwote ale next album anan ko maybe next of the next album kobo Kiswahili. Ko kwakase ale kororon kora, yes. So tiendo nekinyokomong tangu itau 2014, kele 2011, imiten form 3. So tiendo nekinyokomong'un ko tiendo nelen nee? Ne Milani Kirilak ko tiendo nekiatyen 2013, lakini kingonyokopiken tienobo Ne Milani ko ki 2015. Kiatyen keny, lakini kitakoyamat korok kouon kimoe kopiman Kamuktaindet akine kole une kayanetab chichi. Kayan kounoton amuitechi, that's why we need to wait. Machi ityen ak imach ikasake betunoton. Kingokasakse tyen ine, ak anome anyoru event kole kidogo kidogo, anam anyoru nebo 1500, 3000, akoi mara ile amure nguni anan inyoru nebo 30 to 25,000. Tiengei. So, ko kingonyokokasakse ko 2016, imagine. Wow. Yes. So ameche kenyoru tienotok sachape sautit, akere kora makararan sautit nenyu. So ameche kenyoru tienotok len Ne Milani, yaweke nyiketestai kora kemwa agenge aeng siketarate, akere kora kakolabat kasarta kabisa. Sawa. Chang tukuk chekikoyai biik en kureretab asista. Ne milan nikirilawe en sobeng'ung? Ne milan nikirilawe en sobeng'ung? Mwoe sirutik kobwonjoni choimike. Mwoe sirutik kobwonjoni choimike. Ak che oloe milet okwe si otoretok. Ak che oloe milet okwe asi omung'wok. Kasom aninyonchi Kiptayat asikotyachin. Kasom aninyonchi Kiptayat asikotyachin. Ne milan nikirilawe en sobeng'ung? Ne milan nikirilawe en sobeng'ung? Mwoe sirutik kobwonjoni choimike. Mwoe sirutik kobwonjoni choimike. Ak che oloe milet okwe asi omung'wok. Ak che oloe milet okwe asi omung'wok. Kasom aninyonchi Kiptayat asikotyachin. Kasom aninyonchi Kiptayat asikotyachin. Yes. Aha. Yes. Boisietab chiwe kityo kocham muguleldanyin. Boisietab chiwe kityo kocham muguleldanyin. Oyewe, anyiny tiendo bwana. Nebo kipsengweto. Asitun kochut. Ineni kimanda, anyiny kabisa tieni. Kararan tiendo nebo. So kityo. So kityo ameche imwowo eng music journey neng'ung, angen ale challenges ko chang, ako every time kibikecheng'e tienindet kotinye challenges chechik kivyake tu. So tos challenge neng'ung neo kabisa kora eng ng'alekab tiendo mete sasa nebo production? Yes. Iye kiranyon we Kipsot, kianyon kabisa. Ak amwoni kongoi Kamuktaindet amun kikotonon koboton kabisa. Challenge kabisa ko yon imoche kiy ako mami. Satien akoi yu ami komami chi nekicher even a single cent kotoreton. Kiakase takitien kabisa. Chito nekitoreton netai kityo ko keny, ko kanam en 2014, ele kichanganwon, no, 2011 kochanganwon boys chebo Tenwek High, ye kianome atieni. Kingoranyo kasarta ne kiamokyinikei toretet kabisa, ko komong tiendab Nemilan nekiui sobet kabisa man. Ose atien Nemilan komakele ngamun le kiongen ng'oliot. Kitiendos tabusiek chekimi en ane. Kiami workshop kama fundi. Achobe, abire bakoinik en Lengurwoni. Ak ale, ko ni Kamuktaindet kimwa akine kole, obwon chanjo oimike wai kame kabisa mananyi. Kumyoni. Kole kero, ngamun kikotiacha Kamuktaindet, komatetekerata kokeny en chokitab otwoknotet. Akere ale tieme koratan oindet en chokitab otwoknotet. Ale I have to rise up and wake up. Atien Nemilan nekirinda, ak acham aencouragenkei. Amun kitun koit anai ale Kipsot, en soboni kisobe en inguni, komachamin chi yon metinye kiy. Ma ready kosupportenin chi yon metindoi kiy. Ma ready kosupportenin chi yon meikilekei. Akere ale yomekei atesyi kokiletab kei ne extra, ak atesyi kora ng'olyotab Jehova ak anam kanet ale I'll make it. Chang che kidiscouragenan Kipsot. Discouragement any ko nda kikikoito kutwet nebo congratulation kele en biik chekiyoche koik discouraged ko Njue. Amun kilelen okot biik chekitupche ko kilelen kikobet. Chang chekimwa kole kikobet. Atieni reality by the way, nikas ng'etu ko atindoniot ak alak, ko chang chekimwa kole, ah, non kikobet. Komwa siret kole kitam kemwoe Sunday school kora en John 3:16 kele age tugul neyoni inendet konyoru sobondab koikeny. Ale ko nee chumwoe bichu amun isayoni Jeiso ako komabete maluse. Akilgei. Kou noniton akot. So it has been a challenge. Ako malen any ale kianyorunen kelchin kora tienwogik mising in terms of money. No. That's why I can advise, nda mi chi tienindet nekeron en inguni, especially ne muren, weri, ongikilgei kabisa. Machamin chi yon metinye kiy ne neng'ung. Kabisa. Makurenin chi kiy yon metinye kiy. Amakiame tiendo neken. Bwone tienik che nyikotieni kosirech and we have to give them chance. Mi tienik che mengech, angen mi tienik che mengech che kokiker ot akinye Kipsot ile bwone eman neki, che nyikobendi tai kochame setani anan komachame. So we have to give them space. So metieni forever. You have to think of what you can do apart from singing. Ot nguni nayoe production ko angen ale makasinyun ni production. I'm just using for en kasarta nemi, iyan kit nemi en that time. Ayoe noton amun en kasarta nomi, but this is not my real work. Kai kityo kachame, kinate studio by the way ko kialele si yon kamach atien atien. But kingokakochang'a che requesteni achopchi, then nikaendelea na kazi. So what I can say is, ongikilgei tienik, simatakoik echek chesomsote. Simatakoik echek chelenchinote biik otoreto kouni ak kouni. Ongikilgei nebo iman. Simatakesasatech. So, abwate challenge age nekianyoru en kokanam is kora kokanyon ngele koroni. Ko tun abore ale, weri, noyoiwon lonjo. Iye kochang'a ng'alek kole, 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 kole. Ale Mungu, ani inye imoche iyaiwon lonjo kora, nitoreton o Kamuktaindet. Kokusyon kong iman ak korirenan kotatun awe studio. From nowhere. Miten tukuk cheyookse en sobet nekisobe asikobit koyotwech konyekyok kekerte. Anan kobit uinwek asikobit kokonech kekerte. Asikobit iker ile ng'o chemi surrounding. Kitam komwoe chi kole, show me your friends and I'll tell you your character. Kotomiten ak biik chemokilekei komewendi ui. You'll just remain in the same position. Lakini ngobur ak biik cheikilekei, ikilekei. Ngobur ak biik chekikotestai, itesetai. Amun ikose toityin kibagenge. So, kit namwoe kityok, know your friends. Yon ikere ile noni kotut konyokokonin tabusiek, ni ndakewaste inye kwo taban en oretab kanisa ak iwe inye tai. Ko yon ikere ile huyu atakuwa baraka, shikilia, twende pamoja. So I don't compromise this life. If there is any situation that I must face is the problems, and I know how to face them. Maiwei kabisa tabu en soboni. Kiamuan ale Kamuktaindet amun kole ikilekei anan isuldoi chebo imanda en kayanet, ako nyikonen kou ng'etundo. So ngobit problem, I face the challenge. I don't avoid. Amun ni avoid a challenge, you postpone. And that is life. And life must continue. Yes. Akere irorochi kabisa. Kibwat iyat kanisa? That is kit nekiamis Kamuktaindet komame komayat kanisa. Kochame setani korana komochame amun angen ale fighteni. I'll never die before I open a church. Ko kitun ale Kamuktaindet kotimoche aboisieun, komatineret aibu. Amoche korok netai ikonon studio si yon kamach atien, alianen amuche atienun en kasarta age tugul. Kokonon studio anai ale first achievement nono nekakoborwon Kamuktaindet kole bo iman kurset nekikuron. Tun alenchi bas, nda tun konon mbaret nekameny Njue, iteste nebo kanisa sikomamengchikei kora bautyen. So noton aribe kosulda, kwayoni Kamuktaindet ale isulda. O kialen matekut nebo selele anan nombo kibatinik, I'll build a very nice church by faith. Kot kiamong'u en ole kiami, ngot kianyon en tabu from zero to where I am, even this I can do it. Yes, sometimes I encourage myself. Ako angen, kikimwoin chekiyokto en kitabutab Luka 17, ininamen 2, kolenchi okero tupchosiechu, bwone kanokutik nematiny. Amatom komuokchi. Komwa Paulo en komwoe Philippik chekirakoyan ng'oliotab Jehova kole kero. Kimaoyan Jesu Kristo kityo ineken, kobaten kioyan onyolili koboto inendet. So angen, okot inong'olole nguni ko angen ale takomi kanokutik chemiten en tai. Kobaten komwa kole wowen inye nebunu kanokutichu. Kitam inye nda kimokisichin. Anan kitam inye nda kikorotyi katung'ung koitab ak ketorchin beek simaten och alak en chebwone. At least I can say, amuche afacen the problem amun kirokuye ng'oliot anan ale kimwa siret kole bwone kanokutik nematiny, akwongen ot ak ane komie. So, akwongen ale sobet nekimi en nguni kobo kasarta nemao mising. Sirto ng'wonduni ak borwekyok, noton kit nongen. Lakini kotom koit kebe ko nee nekikeyai netun kobwotene bichu. Satyen ale nan asom akatak, si ole ami ami akose oboiboi. Si ndatun kituitosi anan komokituiye akas ale omi komie. Kwongen ale mi betut netun komoromi emoni. Ng'etu nee neking'eten bichu kose en nguni, en generation nenyone. Amun Paulo ni ang'ololen komakosobe, kikwo keny. So, nee netun kong'ololen biik akobo ane? Tun kokas tiendanyun nemwoe kole, nan asom akatak, oikun cheikilekei. Si ndatun komoromi, akas en ole ami ale oboiboi. Amen. Amen. Wow. So, kami choronek kakochut link, akere kakochut sake kora. Ak akere messages oye we chang. So, kityo awekten let, akere kakochut kora notok kikure kale Magito. Hey, Cheruiyot. Kamanda kora. Kakochut sake kora. Yes. So, kele itien, kiitien iman tom kokonin tiendo rabinik. So, nee nepushenin sikobit itestai itien? Amu Mi biik alak ngotien kokere kole manyoru rabinik, kole bane tatien ako manyoru kelchin. Kipsot, kaamwa ale miten tukuk cheyookse sikobit kotakecheng toketab Kamuktaindet. Ako ketien kole kobo icheket cheikuitos ak checheng'e toketab Kamuktaindet en mugulelwek cheyototin. Yani, kot ko itien kometinye amune sitiene, kot itien ko amune neng'ung ko rabinik, ale mutyo mising amun en inguni ko korom kabisa. Ko kot ko kikurin Kamuktaindet, you'll never lose hope, you'll just keep on enjoying. Kou nguni, malen is ale kikonon tienwogik rabinik, lakini I have a studio, I can sing what I want. Amun kiker Kamuktaindet kole noni simatokobirtoke en tiendo, ko akoi studio si yon kamach kotien kotien ak koberur alak. Amun kiker Kamuktaindet kit nekobun sobondanyun ale Kamukta, amoche atienun. Abwote kitun asa, mi sautik cheterter che nan isa. Mi sait nesome si komi sait ne commandeni ak komi sait ne demandeni. Tun ale Kamuktaindet kot ko kimekuron atien, ko katamie kosis kutini. I salute you, sir. Kakere Skero ni. Yes, akere chorwet kora kakochut Arias SK Ronnie. By the way, komwawech, ameche omwawa tiendo nikiotien tuwai. Kwaker collabo nikionemu. SK. Kanya sinamchon ano. Iye kanamech ra en kona ne korom kabisa. Okay, Kipsot, iamune baba? Achamegei nebo sobon. Angen ale mi komie injue, miten surait ne yon tinye yon ikere mi barak kelek inoe ile mi komie. So matebe. Injue chorwenyun, pongezi we. Kongoi manyu. Boisioni ko ingen. Mami, ibare matami ne ng'ala cho amwaun ile bo inye. Mami ot kit notesinye kana amun okot akinye ingen. Kipsot. Iya, yes. Iya walun kityo kit neketeb ile kemwaun iwe. Akobo tiendo nekikityen ak kweron nemwoe kole Amen. Mami kit emoni Kipsot nebo komonut nesire muitaet en uituk, en tabusiek ak chilutik ot che alak kochilin biik kochamengei en emoni, ko mami kit nesire muitaet. Kabisa. Akot kou noton ko kikeker biik chechang che kitam kechile kasoroik alak en sobonwekwak, lakini kitoret Kamuktaindet ako kikoyai chemiach en sobonwekwak. Kabisa. So kit nekikitokyinikei ko kikimoche kikimit. Nda miten chi nekikoker kole kikochilak, kikong'etin, kikeyochi tukuk chemokororon en sobet, konai kole there is no condition is permanent in life. Kabisa. Kisosi ra, kityechi ra, kiyoun chesomis ra, chemonomekei, lakini ma permanent condition inono. Ite kasarta nebeku ko nekikimwoe kele koimutik chebo emoni kobeku nematiny. Kabisa. Ako amune kora sikemwa kounoto Kipsot ngamun makenyorwech ak Injue. Kamie kabisa. Komiten, mi part of profile che maybe mong'ong'un weron en ele kikibunu. Chekoromen kabisa. Kimwoun ilelen aba kimokobo kiy bichu iman. Iman. Lakini Kipsot ele kimi nguni nda kimoko Mungu, nda kiki biik che kimokomuito, ko tos kimwa kele tos kikekonukei en soboni. Iman yon kabisa. Sikotakomwaun Injue kasoroik che kikinomi tiendo ak biik che kikinomi tugul ak komwaun ele mi bichoton nguni. Kabisa. Nibuch Kipsot, angen ale mi biik chemi lainda chemomoche akeren nafas. Kotom iwe konan ale korok kongoi. Amun you have been an encouragement in my life, a very close brother. Kokase bichu tugul chu keron en nguni. Ne angen ale mami kiy nemengen akobo ane, ako mami kiy nemongen akobo inye, yani kikilekei ak kikimitekei en atkan tugul. So kongoi en kasarta ne ami ng'weny inomon, yon mi ng'weny anomin ak kike-encouragenikei kounon. Abaibai amun en inye, my brother. Bye bye. Kongoi, my brother, also I am always with you, asoun ak amakun chemiachen boisiet netok neiyoe en emoni. Kabisa, ak achamin kabisa. Kongoi. Kongoi, bro. Kongoi. Kongoi mising. Ako meche sitonyo kokonem tiendo by the way nelel, nelen Solepchot. Ameche sinyo komwach ng'oliot agenge kora SK Ronnie. Yes, Kisang Masi, iyamune? Achamegei mising. Ikat tienindet nebo betutab raini. Hello, chamgei. Achamegei Mercy, amune? Achamegei. Kongoi mising akobo ng'oliot nekakas nekemwa ile machamin chi kometindoi kiy, makurenen chi kiy komaitindoi kiy neng'ung. Nateben notok inye koi barnotiot. Tos icham chi nemotindoi kiy mano? En generation nekimi nguni, ot akinye ingen, mamache iwolwon lakini kamache sikas ole akostoi ale tos inyoru chi nemotinye kiy kabisa yon kait kiwango nelen amoek chi ak icham chi nemotinye kiy, moe kokorom yoton en generation nekimi nguni. Yeah, absolutely. Amen. Yeah. Kane komatindo. Kongoi Mercy. Amache achere kityo ng'oliot nekinyorchini kitabutab Jeremiah 9 koitet 11 nemwoe kole, amu angen kabwatutik cheabwote akobo akwek, kabwatutikab kalyet ama chebo yaitya. Ko ngibwoti ile michi kepromisen Mungu ile mewendi komaitech kaniset, ko definitely kakasun Mungu saeng'ung akowalun. Don't give up. Amen. Amen, amen. Kongoi mising Kisang. Kongoi kabisa. So, meutie bisoman Jeremiah bwana 19:11. Ngetarati Njue. Achame noto kabisa yani, panganutik chemiach chebo borotet, ma chebo betet. So, ako kabwatutik chu kale komongen. Mengen kit nebwote Kamuktaindet, ako kit nekiachamen Kamuktaindoni, komabwote kou ole bwotito biik. Ngobwote biik betet en echek, kobwote Kamuktaindet kaberuret. Ngobwote biik kole kibutosi, kobwote Kamuktaindet ng'etiet nesire kotugul. Kacham noto kabisa. Amen. Amen. Kongoi, akere kora Tumi Phoebe Arusei, tienindet kora neming'in kokonem tiendo agenge. Ikat Emmanuel Njue. Yamune Evangelist. Achamegei Kiptayat Mesia. Aya inye? Achamegei akine eng Jesu, ako kongoi eng advices chekaikonech kora, kikekonech matumaini vijana chebo sasa. Lakini amache atebenen swali agenge, Evangelist, in this season, kuu nguni wakati nekakilocken down our part of our country, ak ole testoitoi sobet eng Wakristo, ko mising ko kotinyech amu kaniset atkan kora nekeruse. Ko amache atebenen swali agenge ale, how do you manage to reach out to our people? Akot mi biik chekokolusen boisionik, mi biik chekikobet tukuk chechang tab kotoikei pandemic. Ko kimuchi encouragendoite ano bichotok ak tienik chemengech cheu inye, ak you as a producer itoretite ano biik alak? Yes. So that is a good question. Alechin kongoi akobo encouragement nekekochi vijana chemengech. It's so encouraging to see youths encouraging fellow youths. Very encouraging. Amen. Yes. Okay, I'll answer your question. Sawa, kale, okay. En kasarta nekimi nguni ko tut, yani, tos uindo anan kewelutiet nokere kokorom ele aitchindoi biik ko ano. Kit agenge ne kianetkei Tumi Arusei, ko kianetkei kit agenge en sobenyun. Ayan Kamuktaindet inegen, amun kale chubot chi netiegei. Ako tom kai koletenan down as I speak. Mi kasarta ne ngap aker ale karait mwisho. Ngap aker ale, namwochin ale, yarusina soboni we, ikweng'won. Komakele ngatieni amun kianyiny tiendo. Tabusiek chemi. Sikeron kwauni, ami studio lakini nibore iker tokenyun ko mara ilelen uon nyolu konerat chichi. Anan abune akane tabu kou biik alak. Lakini ne nemi sobondo? Self encouragement. Yani, inyoru chito neikoinikei encouragement ile, despite komi chemi, I'll make it. Despite komi Kamuktaindet, I'll make it. Then you'll make it by faith. Ak iyan kityo Kamuktaindet koyotun oret. Nda kiyoni tugul Kamuktaindet kotomo mi tabushechu kebune en nguni. Lakini we are struggling amun koten ketinye kayanet kele kimoche keyai kii, komi chepuleni down kayanet keiker, kolowereni esteem nebo boisiet nekemoche iyai. Lakini yon itinye encouragement, komatin komomi rabisiek kotut ing'ololchi chito kora ak ilenchi, takiyai kouni. Yani itinye that step, itaken a step ile, amuche alian, anan amuche anyo ak idea ne amuche ang'ololchi chi kot ko supportenon. But yon imi ng'weny ak ilelen ami tabu, ak imiten tabu man, chome setan yon irire wany kirinai, chome setan yon imi down. So you have to self encourage yourself in every time. Inai ile yoche akimit ak anyikanitu. Asikobit inyoru kora kimnotonoton icheng ile asoptoi ano. Nibuch koten imi down, akoten komi ng'weny sobondang'ung ilelen nguni any komi corona sikelian. Chome Kamuktaindet yoton sikoker kora kayaneng'ung kole une. Sikoker kole tos une kayaneng'ung en boisiet nekikonin. Tos itestai icheng anan ikonye corona kobet asikobit inyiketien. So it's just an encouragement. Ketestai keker tai ak kemach banda en kainetab Jesu keite. Amen. Kongoi. An kawolu komie. Asante. Kongoi mising. Kongoi, kongoi kabisa. Asante DJ Kipsot. Amen. Tumia ibwat ile producer ak inendet kora. Ngot kimokyinikei tiendo bwana neuni, ikwenye oret baba. Ilabat mbio mbio, kokochobun tiendo. Kabisa. Namna gani? Kabisa. Asante sana. Kongoi, rune mie. Ehe, akere kora Cheruiyot. Hello. Makit. Kamuten microphone, you know. Unmute your sound. Oye we. Ako tabukan. Kochut sokek. So kityo akere Mam Tirop, Charlene kale God is there. He will fulfill desires of our hearts. Mama Tirop en Kaplong, abaibai amun en inye kora amun akosin komie, abaibai kabisa, ak iberurin nebo iman. Kiiku kora source of encouragement to my life. Kiberurin. Kongoi mising, akere Isaac Kikwai, Parturus mwenyewe. Kale, thank you for your advice, Evangelist Njue. Kale, few people will stand with you when you have nothing. Kale, the said devil is in people and not the one we were told to be ugly with horns. Kale walaksei report. Things in life will change only if one and only we have the will. Please continue doing good stuff. Kiberurin Isaac Kikwai. Abaibai kabisa. So kawek kora Mam Tirop kale, I got your message. Thank you. Be blessed. Sana na Eiga Tirop. Salimia kina Masi na wengine. Akere Janet Shiri. Kale, I have a testimony. God will never leave it, forsake you. So long as you have God, you have everything. Wewe. Amen. Noto ko Janet. Chepkoech Rop kale, especially we Kalenjins, ongikilgei kabisa. Matoruye, akosa matoruye sikitin komuta kora yemi yomset oindet. Ongesa kabisa ak kikilgei. Kabisa. Velma Memo kale, I love his songs. Kale, they are inspirational to many. Be blessed, Njue. Amen. So akere chang messages, makimuchi kesoman tugul, lakini akere kora kakolabat kasarta. Ameche ngole in the next 10-15 minutes kaketar. Akere Kipkirui Cheruiyot, iyamune? Achamegei. Achamegei akane abaibai. Iyamune Emmanuel Njue? Achamegei eng Kiptayat kabisa ak abaibai kou ni ikere. Abo akane Sotik no. Yes. Lakini ami Homa Bay nguni. Oh, kiberuren. Kiamden ACK Sotik nemi konait yon korab Pastor Ng'eno. Angen kabisa. Okirai crusade en yekibore Cheplanget Sotik konait yon. Angen yon tugul inei. Yes. Kiangen ane ale Emmanuel Njue ko Wany yobu tulwet oli? Abo kap Chebokolu alany kabisa, ingen kora matindwet en Kaplomboi, ko yoto kabisa. Angen ndanai kityo. Yes, ko taa kidogo ko ele kikisikyon. Yes. Abaibaen tienwogik kabisa. Kiberurin nebo iman. Kipsoti, amune? Achamegei bwana, kongoi amu kila betut isubechi miten boisiet bwana. Homa Bay Police Station abwati. Kabisa. Kongoi mising. Testai kabisa, rib kasit ak iribech kora. Kotoretech Kamuktaindet kora koribech. Wany ingen jue ni chi nekibore Abelo? Angen Abelo from Sotik. Kitun ketuyechi kitam korekodene Jeff Jerry en Nairobi kitambo ko kakinam ketyen ko kitam sikanai Jeff Jerry ko through Abelo. So angen Abelo. Niliona pia alirecord song en Bomet kora, yes. He's a good friend of mine. Kiberurin nebo iman. Aya, kongoi. Kongoi. Agere choronok kakobwa kabisa. Douglas Mutungwa. Yes, Douglas. Hello. Hello. Unanipata? Akasin komie. Oyoe, kakochut sokek kora. So kityo Njue, akere kora chorwet age nekikure Dalets. Yamune Dalets? Chamegei kabisa. Yamune Emmanuel? Mwalimu nebo Kim Chebet? Anendet kabisa. Kongoi mising. Ikat tienindet nebo betutab raini. Amune Emmanuel? Achamegei Kiptayat kabisa. Netai amache awekun kongoi kabisa akobo tienwogikuk. Cham asubi kila siku. Ako kikotoreto kabisa. Yon di shida age tugul, cham kakas tiendong'ung. At least, yani, afilen kole ami sawa. Amen. May God bless you so much na uendelee vivyo hivyo. Amen. Barikiwa sana. Leon DJ. Achamegei bwana. Lene lel mokwa. Chamegei, lakini sai ami kaiyo, amite Moiben. Kimwa kongoi kabisa. Ma kokeker sukul. Kokeker sukul. Ikatwech biikab Elgeyo Marakwet. Aketi kabisa, matulakat ma kobwa olito. Kabisa. Sawa, kongoi. Kongoi mising. Akere kakonyo kora nekile Magit. Kikure Magit Cheruiyot. Hello? Yang Chemosi, yamune? Achamegei bwana. Achamegei nebo sobon. Ikotwan Emmanuel Njue. Kata kokotiet kabisa ak ketach ak inye kobele biik bwana. Atal kolole wei. Njue, achame tienwogikuk kabisa. Ile koaberurot ak inendet imwa kouno. Nguni oli Bomet Central, ole kile Balek, roboni kabilet age. Angen Balek, kakilon koroboni. Roboni ot akoi nguni, ami meja anyun nguni, melen ile ma kourot emet. Ikat kijana kabisa. Kotunga. Mi lakwet nekiaboiboenchi en tiendang'ung. Ne ming'in kabisa. Ne milani cheptang'ung. Non ko daughter of a pastor nebo Ole Nguruoni AIC, AGC Amalo, AGC Amalo. Kikuren Chemu. Pastor nebo Ole Nguruoni. So by then ko kiami ole Ngurwoni kinashuteni the song ako kikacham lakwet tiendo. So kale obakach lagok chemengechen kobwonchon amun nenywan bounatet. So I never ignored. Okay. Yes. Matimete lakwanon Kipsot. Takwakse nani Njue. Itoret lakwanon ak kiaker ale tindoi talent. Imulen tiendo kabisa, ikere inai ile ingen tiendo. Nekit kakomi form 1, kimi class 3 by then. Nafikiri ni network. Oye, kakotabukan network. Akere kakochut sokek kabisa. So, kityo ameche siketoroti Emmanuel, ameche sateben tebutik karibu somok ang'wan kole siketar. Akere Joan Chebet kale ko karon kale ne inye? Kale kororon ng'alek kabisa Njue. Kele machamin chi kometinye kiy ko iman. Ko iman ng'oliondonon kabisa. Kale you are supposed to work extra hard and God will bless us. Your songs are inspiring. Kale be blessed, kale blessings brother all the way. DJ Kipsot, blessings to you too. Kongoi mising, noto ko John Chebet. Wesley Too kale Evangelist Njue, you are a living example of the people we call warriors in life. Kale, God bless you. I also love your songs, especially Ne Milani. Amen. Douglas Mutunga, abwati katieme kora kochut lainda, kale Kipsot, you are doing a fine job giving a platform to the Kalenjin singers. I like this guy, his energy and attitude. Kongoi mising. Amen. So kityo siketoroti. Yes. So in the next 5 years to come, tos ikere Emmanuel Njue komi ano? It's unpredictable. Anything can happen. God knows. And God's time is the best. Kot kole Kamuktaindet karon ko karon. Ko yon kale makaron ko makaron. Miten ine tukuk che ashapen way as I speak amun sikamwa ale machamin chi yon metinye kiy Kipsot. Ko amun en challenges mebore ile kamwa amun kiakase komwoe chi, kiakomwoe amdoindet atosib ng'oliondonoto atakas komie. Ko ngap abune akine challenges cheu chebune biik. Mara en kasarta age ko kiami courtship, maybe I was heading somewhere, like, ingele kale kora en Timotheo, kale nyolu ko chito netononjin kaniset, ko netindo family anan netindo kapchi anan netindo lagok ak komuche korib konyin sikomuch korib okwek kero. So kotomo ait yoton komiten tukuk cheyoche ande line. Ko ngandan ine kounoton, komuch komi, kimi kasarta nekiaker ale uon nekit kokakoyamkei, kokakoyamkei. Lakini because of tukuchu kamwaun ale machamin chi yon metinye kiy mane. Ko they left. Mi chekileften, mi chekibur, mi cheki, and it's a life, you know. So I'm just preparing. Angen ale imuche kokeron en nguni. We are preparing for something big. I know she is an officer. Angen ale keron, and I appreciate so much. We are preparing for something. Ko ndakasulda tukuk chemengech kole, kole, kole kidogo. Koyai Kamuktaindet makenyin amun kiale meberuron is kotauni kora mising ko kokonon autyenin. Beruron kora with time. Wow. Yes. So, inye mi chu kokochamin nguni, sai makoya sobet neng'ung ko ikerkei itinye studio. Tos mi chu kokobwa kochamachamin amun rabinik? Mabete chechamin amabete chewechin, lakini kiakere ale achicha. Yoche abwat kora biik chekikimiten tugul en kasarta nekimotinye kiy, biik chekimuch kokisupportenon en kasarta nekimotinye kiy. So people might expect something new, anan imuch kobwote biik kole, he, alen konyor netindo kasi, he, alen kikonyor nelion. Hapana. But I remember the time nemuch komi chi nekisupportenon ak ine kasaraton, I look back. Kakile, cheikole ikese anan no arap Kipsot. Ko chekikakol chi en kasarato ak ine komengech anan koechen, ko kerkei ak kwonyi kikoito sadaka ak mokorio nekiteben kole Kamuktaindet arai namis chuto tuten chu atinye. Kokere Kamuktaindet muguleldo, akere akane ale yoche aker kora atepto nebo chi ale ki en kasari kinye ii, ko kiune sobondanyin, ndo nguni awe kotatonon ak ale kanam aamde. Tos koik destiny destructor anan tos koik inendet nenomon eut asikobit kotonon boisiet. Amun koten komiten discouraging factor nemiten en ireu, ko you can go nowhere. So, yoche kora ateken time ak aker ale ng'o notekeni a step with, anan ng'o nekemi twan, anan ano ele otokyinike. So, ako kichamdaat any kora courtship kong'eten sinoe ile une chito, une chito, akoi kasarta nekakoyamke. Ko ngomabois, ko ingen kele siku hizi ngeker kityo komi ak anum kele bas. Kikokesonon ak anum ak kotep kole, yani, makongen biik amun makomi konetisiet kou en tai. Kitam kinete biik kele courtship keibe kouni ak kouni, lakini nowadays ituyen chito oret ak komas banda ak kekuren marriage. Mongen akosiki kole o ng'o. So, you have to take a serious step. So, kemwa ng'alekab courtship. So, Manuel Njue ko family man anan tiwirtoi konda ak inye ikerkeri? Mawirtoi konda, ako malen ale sitacheng amun miten. So koik kityo keclearen tukuk chenyolu. So in that connection kotok kele kot ko kitom kosulda, so it was still courtship amun kitom is ke, yon kilen osinye keitunisye ko keikoite tukukab biik arap Kipsot. Akoitoi no kikere ile kibore kake studio en nguni. Mwani sot akeny. So u kele tako courtship. Ye kakoit any kasarta ne kakole sigik, kakiberur lagochu. That is called marriage. So hivi karibuni komi mchele. Bo icheket cheikuitos. Kabisa. Ai, Emmanuel. So, ngekat chito nebo mwisho sikele saisere akere Kevin. Uni mawalu. So Njue, itinye studio, ak angen kemwa iman ile timiten courtship namna hii, namna hii, tomo ng'alek. So, yes. Angen challenge. Kitinye kora tienik chebo Kalenjin kabisa, che kilen Wonderfully Made. Ako angen ale bwone kora studio, ako very young. So, yes. Challenge neu no, ako inye ti young kora. How do you solve such problems ngobwa tibik che kororon studio nene ak iproduceni ak itimiten courtship? It's all about what is in your mind and ak kit nemi meting'ung. Ngot isip inde akilit kosip koride negative, automatically it will be negative. Kot ingen kit netokyinike en sobeng'ung, amun angen ale kotai kit neu ni, kinai ile ng'om setani kabisa Kipsot. Ng'om setani kosir yon ibwote. Boisien kit nekararan, kole okot setani ak ane kowalakse koik malaikatab lapkeiyet. Asi koron kaibut kororechin. So I have to respect them amun angen ale I still need them. Tamokyinike biik alak chebwone, amun ngoyak kit neu non Kipsot ko ngwo kemanda sang olin, kowechokse tai komekokany ot kobwa chi. So I have to take care of. So I either choose between the two. Amoche sobet anan amoche lagok. Yon kakimwa ne life. Amoche sobet anan amoche raha nebo emoni. Ne kin iyote studio kiimoche iyai nee? Kiicheng'e sobet anan kiicheng'e kityok raha? Amun nda ki studio kit nekiyoten pesa kidogo, then ilelen chito, kane studio. But I have struggled all the way from 2011 up to now. Sinyon atangoi iman. Ningoyaman inye akere ale mi komong'unet. Amen. Amen. Kami chi nekamach kochut lain, akere kakochut. Ameche kityo ngolen 5 minutes kokaketar. Akere Mercy, Mercy iyamune? I'm fine, thank you. Yes, how are you? I'm fine. Say hi to Njue. Hi to you, Mercy. How are you doing? I'm fine, thank you. Abaibai akerin kokeny. Likewise to me. Yeah. Amen. All the best. Ara kikureni ng'o, Mercy? Mercy ke, Mercy ng'o? Mercy Chepkemoi. Chepkemoi. Where are you from, Mercy? Bomet County. Bomet County. Yeah. So, ika tienindet? Nzue. Yes. I want to wish you all the best, my guy. Thank you. I'm happy for you. I'm happy for you too. Bye. Jina la Mungu libarikiwe na neema ikutoshe. Pardon? Nasema, bo torornatet Kamuktaindet ak ikas koyamin mieindo kabisa. Amen. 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 Yeah. Thank you, Mercy. May God bless you. May God bless you too. Asante sana. Noto ko Mercy bwana kobunu Bomet County. Akotoi kong'alalwech Kipsailik, English namna hii. Lakini tugul eng tugul, kimiten ndani. So, ameche kityo ketaraten Njue, ako angen ale yo i producer komiten, much konyo tienindet ak tiendo bwana hit song, ichop, iker ile ngu ngatien tieni anendet komuch koek hit song. Tos kikonyonjin kiy neuno, inemchini chito tiendo, iker ile ngo kararan tieni? Matinye tamaa amun akase nemamuch 70 songs chot. Atinye tienwogik che kirarecorden more than 70 Kipsot. Chemongen ale alile kastab ata. Mi che nakwama metit matin alilchini biik, komatinye nafas. Atare au 70 cho. Mi tienwogik che koron kabisa. Chemongen ale alile au. Ko naker kityo nekanyo ko hit song, akase takipromoten ak atesyi akane message aker ale kor kamanda ko nee ne muche kotoret biik alak. Komaiten akine kivyake amun time nenyin noton nekokoi Kamuktaindet. Mamache sikitin akerengei kaberuretab chi kora. Amun kale yochin chi ak inye kit nemoche keyoun. So achoyoun kit nekararan, sanyor akane chekororon. Ya komwoe my brother kole chekororon chon ikose tenyoru, imokwon akane amun kotimokwon cheyachen inyoru cheyachen. Ko kotimokwon chekororon, inyoru chekororon kosir. Komwa Joyce Langat kamenyun nemiten Simoti kole, rombo nekekeren, kekerunen ak inye. Ako iman kabisa. Kabisa. So we have to be very careful. So kityo ameche kora ing'ololchi. Ako mi tebutiet necham atebe kabisa tienik. Chomwo rani atebenin. Inye ko Evangelist Njue, i kiboityotab Jehova, itieni tienwogik chekilosune Jehova. Nda siku moja wakikuita kwa club. Tos ngekurin club bitien ako ak ingen ile orit komiten biik chebokitos, yee maiyek, ak kelechin kabisa kilipanin rabinik chekororon kabisa, rabinik chechang. Tos iwendi ko pastor ibi performen en club anan no? Amache akonin a very nice example. That is doing the right thing at the wrong place. You have to do the right thing at the right place. Kerkei ak yon kakile, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Koter ak yon kakimwa kele, koter ak yon kakimwa kele, asiyefunzwa na ulimwengu hufunzwa na mamaye. Kata correct, lakini it sounds there is something contradicting. Do the right thing at the right place. Yes. Mawendi, and I'm not ready for that. Ng'o ni amtochin bichu mi kwa club ndani? Anan imeche komong sang sinyokokas tienwogik? Kas amwaun, en nguni Kipsot, komakelele makomi nemongen ng'oliot. Just people are ignoring. Ngen biik ng'oliot lakini they are just ignoring. Mami, ot nguni keng'olole Facebook, komiten chito reyu nekero netom kosik. Ako moche asip awo kilabit aboamdechi karamde en ireyu. Jeiso ainon neter neamdei en kilabit nemoni amdei en ireu? Mami chi nemongen ng'oliot. Niya radio, ot kot kometinye TV en koreng'ung, itinye radio. Kot kometinye radio, komakosani kaduda. Ako kaduda chu kokoromen anan ichutu eriolit kokakonam radio. Mabete ikas en Kass FM kiamdo, mabete ikas en Emoo FM kiamdo, mabete ot ikas en Facebook kiamdo. Ot nan ibore tende memory card age en chu mara kele naal memory sikose tiendo. Konyosin kora komi amdaet. Imoche amda kitabut ainon ang'onye nemoni ang'onye en ireu? Bukuit netilil. Yes. So ngen chi tugul ng'oliot lakini kwetyin biik kityo. Kwetyin biik, melen mongen chi ng'oliot. Koik kityo that timing. Kele God's time is the best. Sikwou chichi. Ako kesikan kora komakeba kanisa we Kipsot. Mi biik chemi kanisa lakini tom kosich. Mi chemi kapkitabu lakini imuch koter sobonwek kwak kai ot en chemi kanisa. So moche kikuitos kora kenai kele ele kibundoi biik ko une, kole kinet en mutyonet. Ko kot komi nekakochabaita kora, komakewaken, kole iweku en mutyonet ak king'ololchi asikobit kowek mukuleldanyin ak kowekchikei Kamuktaindet, mairwokyi, ing'o sirwoch? Yekiker ile kabut Njue, komerwokwon, iune nye korok yon imwoe akobo Njue, ko iune nye ako une sobondang'ung? Tos itilil iman, ako nda ko kiitilil, ko tos isore nee kanisa? Noton amune sikomwa kole owekyongei si awekyokei, amun anerechi akobo kwanisiek kwok chekibo tai. Yani already kemi tabu, already ko kiakeyai tengek cheki chetai. So kole owekyongei si awekyokei. Ak ocheng tokenyin en mugulelwek cheikesunotkei. Nisomanen Hosea kurgat 6, anan kobirech Kamuktaindet kole kikobirech ak kochurochurech ak kosobech en betutab oeng ak en betutab somok keng'etye kibagenge. So, unon niton. Kale mimi bado sijaokoka haki. Kamwa komie Purity. Kimache wana. So, natorchi Purity. Kimonyo Kamuktaindet kokur cheu ot Njue cheingen ng'oliot. Kale kimonyon akur chebo imanda ako kiptengekinik sikosik. Nda kikisikunotin anan kitililen to mami kiy nekesore kanisa. Ako sikunet nekibo 10 years ago komamanisheni kele lo sikunot nguni. Sikunet nebo nguni ne determineni your destiny. Nda nguni ame Njue, ako koyai tengek ra ako kengen ile kiasiku komami awendi. But kisiku en atkan tukul amun ki kipkosobe. So Purity, there is a chance. Takomiten neema. Cheng Jeiso kotakenyoi ak kibatisanin, mecheng kityo. Kale amun chute icheket kora chekikisich siket nelel anan siket nebo oeng. Kongoi. Amen. Wah. Amen. Kakenyoru ng'oliot eng betutab raini. So, Emmanuel, ameche kityo imwa ng'alekuk chebo let, simwawech kora ile YouTube, Facebook kekurenin ng'o. So, kotomo imwach ng'alekab Facebook, ameche imwach ng'alekuk chebo let. Yes. Ng'alekuk chebo let, ko angen ale miten biik chekikotoreton en kasarta nekiyomekee ak en kasarta ne amiten en nguni. Abwote yu kamwa ale mi chekisob Jeiso cheking'wolote. Lakini kibek akenge komwa kongoi. Nan aik akenge en bichoton en chu kikisobe nyon amwa kongoi amun kiosob en tabu nekiotinye en kasaraton ak ane. So amwowok kongoi. Biik chomi US, kina Liz Tuwei, kina Esther, ak bichan tukul chon kikotoreton. Awekwok kongoi, kina Riziki Nzaku, chito nemiten bitonin, awekwok kongoi kabisa. Ak tupchosiek chuk any chu nekiten mautyen amwok kongoi. Nesire tukul, cheokeron tukul, ongikilgei. Ongikilgei simoik echek chekerorechin. Simoik echek chesomsot. Simoik echek chekelelen wany kilyan, malyan, echek chemokimoche kikilgei. Let's have a positive attitude towards life. Ngobit kiy neya, take it positively. Sisob. Amun ngot ikochikei iumian, iumiani. Kot iumian en chebo ra ko ni chebo karon inde ano? Katar. So, kinyorun eng Facebook, YouTube ko ng'o? Kainutik chuk tukul kou ye ng'etu nebo Kamuktaindet ko Kamuktaindet, ko ng'etu nenyun ko Evangelist Emmanuel Njue Langat en Facebook ak en YouTube ak en olan tukul. Okot en TikTok ko acham nea tionyoto yani. Achame aboiboenchini ak akere tukuk chetesetai en emet. So, inyoru Evangelist Emmanuel Njue Langat. Nicheng Evangelist Emmanuel Njue Langat komamiten Njue age nemaane. Arap Langat nemane. So kiberurok nebo iman ak okas kamak mieindo. Ak yon okere kakoit mwisho kabisa, onai ole yoton ye nekit any koyat Kamuktaindet oret nemakere chi. Amun kamwa kole yote yekarayat komakere chi. Ak kurget nekaraker komayote chi. So angakoker Kamuktaindet kurget nebo nyalilda ak nebo kaimutik komakoyote oindet. Ko angakoyat nebo kaberuret ko Komakere chi, matin kikichafuanin netyan, matin kikiwechin netyan, komakokere chi. Kakoyat Kamuktaindet kole, kaker kole yamegei koberurin. Hallelujah. Amen. Wow. So, kityo ameche imwawech, ameche siketare tiendo nelen Bunyot. Mwawech kitikin akobo tienotok siketare, ako mi chi nekale close with a prayer. Akere kabisa. Boisiet nekikonon Kamuktaindet kono. Tieni bo Bunyot, Kipsot, komi kitabutab Ezekiel 28 akoi koitetab 14. Kikose akobo oindet mwenyewe, yani, kiabwote ale oindet ine ko nekikineton. Kakile kichaba ki chito nekibo komonut Setani. Kale kityo kany, kingomiten, kiwendote en mbaretab Kamuktaindet yekikuren Eden, kou yon oitechini president kabetit nebirir yon kanyo, ko kisire yono Setani. Kakile kibunote koiwek chebo maat. Yani kibunote taabu chon tam ngap kekose takiker. Ko kibunote oindet amun kibo maana. Nesire tukul, kakile kit nekesunotkei en kororonindo. Yani kikaran Setani non ang'ololen osinye. Sinye ilong'i bo kuinoik. So, ko kakile kikararan kabisa ako kit nekikesunotkei. Kale ki kerubindet neilat, yani kitindo anointing. Kimoketishoni. Tatun koker kole kerkei ak yon kityeni, mi sait ne nityeni ikose kabit metit kabisa ak kowokyo biik. Ikose ile yokorotyen any. Iripkei mengoityin kabutet amun yoton yechutunen losetab kei. Kingoker kole bak chomon bichu, kakoloswon, koker kole yomekei koik ane nekilosu amun akararan. Kobore kokere bak angen atyen. Kakile kit neo nebo ketubosiek amun kinamun ndurerusiek yon mi kit ne nan kebut en studio Kipsot ne nikas ikose kakwanyinyit tiendo. Kakile kibutindet Setani neo. Kingokeker any kele kakotoi siasa tionyi moe koyai mapinduzi en Kipsengwet, keturur konyo ng'weny, kobarkei ak malaikayat nekibore Mikael. Ak keturur any konyo ng'weny. So kit nekirire kityok ko makabun kikiturur konyo ng'weny. Kakile kikilewo en biik chemiten ng'weny. Amun makele ngap kaketurur oindet, kakile amun kakonyo ak nerekek cheng'wonen. Matakonyor tukuk chekimokyingei, ani kakobet nafas nekibo kororonindo, keturur ak malaikaisiek chik, kobwa any ak king'wan neo. Na that is why sikere koyoiwech revenge. Ngoker ketyeni, ak koker kole kibendi tai kiborostoi, aba ko nityeni iborostoi luget. Kokele Setani, inye ak ane, komakekurengei kiy. Koyo akine luget, koker kole kawinen. Ako miten tukuk aeng'u, either ngebe luget ko either kowinen anan iwinen. So tukuk aeng, kot komekim komie komosten, ko kot ikim ine komie, iterteri. Ak irip kan kora ye iterter, amun abwote kiyokto alamalaike, kelenchi obokerkong isoik anan obowon. Kale kingoitu ele mi Jesu Kristo koboiboi nea. Ak kolenchi ingen nee, kwaker Setani kororoku en kalyelet neo. Kokiker oik kororoku kou ilet, yani kilieldos amun kiakiterter. Kelenchi kero, kiakonok kimnotet owon. Lakini mobirteket akobo noton, yani moboiboitu ngap konoik, kobaten oiku chekimen ak otestai osaa en kimnotet. Simakitin ochut kokeny yemi yomset. Ko oindet, abwote ale nda kikikere kong kou ele mwoe biik alak, kotos kiakoker kong chetai. Anan nda kikirote. Mi sait kora nenakesa kele kara Setani ak awirchi keringet. To kiakorat ot Paulo chu kionote okot Petero. Oindet keone komanda. Amun kikion, so tionyi kobo keona. Kingeonen kipsengwet keone ak echek. Ile kikatemenen malaikaisiek korat en kipsengwet ot Mikael. So kione ak echek kou noton. Akere ale ele kiondoi tionyi koyoche kenai ole bunote. Kot kobunu choronok asikobit kokonin vikwazo en sobeng'ung, itil chorwandit asikobit kotestai uhusiano neng'ung ak Kamuktaindet. Kaikai kobet chorwandit ak otestai ak Kamuktaindet. So iste choton. So noton amune satyen ale kokenai ole ibunu. Ibunu choronok. Si yekakonyo chorwani amun ingen ale konyumnyum ele mostoito. Kowirtan ko rahisi amun ingen kole kimano, koterter ano, konoton ele terter asikobit komastan. So konyone, kor kakowelel chorwandit koiku bunyondit neo. Yoton any ole boisioito Setani. Ko yon kainai ile boisioito, konyumnyum ole ondoi komanda. Amun kainai ile nonin kotokyongei. Isip istoengei amun kalen Kalewenaik 22, kere neng'om yoityet ak kostoengei. Ak loitunen choton inendet neribe sobondanyin. Kale mi katok ak mestonok oretab chito neimasat. Ak melektab kaming'inetab kei ko kaiweisiet nekiiwei Jehova. Katar kounon niton, mabeku chechuk kabisa, amun akase koyomon mieindo. Ako temwa amwoe, kowong'onyokse sirutik icheken kolelen, achame niton kabisa, amun kikoik amitwogik chebo sobenyun, kikokimiton. Amen. Amen. Wah, message kweli kanam ki. Ako rani kabiya akine message nebo Kiptayat. Kongoi kabisa Emmanuel Njue. Kora kasarta ng'ung eng 1 hour 35 minutes nguni. Agere Chiri Vivian kale nimewahi kula meza ya Bwana na kale sijabatizwa. Kale sikuwa najua, nilishtukia tu baadaye wakisema ni meza ya Bwana. Ni dhambi ama hapana? Len kong'any kitabutab Mariko 11 verses 24 akotestai. Kole ak yeowendi ng'weny osoe, onyochi kat kiy age tugul nemiten en okwek ak ong'any, asikokaswok Kamuktaindet nemi kipsengwet ak konyoiwok kat lelutikwok, ak kowolwok kou en someng'wok. Ko ngap kang'anye, ko kale mamoken kiy Kamuktaindet kasari kimakomi naet. So, nyochin kat Kamuktaindet, ak koyochi nemie akine, ak koker muguleldanyin amun makere Kamuktaindet kou ele akertoi. Kale miten oret ne ngeker kelelen litit aba kakesunenyin ko meet. Komi nekeker ak echek kouon ma litit aba ko kamoe sorunet, kobo sorunet manai chi. Amen. Kongoi mising, Emmanuel Njue. Kongoi chitab Kalenjin bwana, kakebwa iman eng sait 1:30. Ako kakitinye rani tot, kakokonech kabisa ng'oliotab Jehova, kakobaenech ng'oliot. Ako angen ale kaisubwech eng oret notok nebo Facebook, ko kainam kiy akinye, kaikat kora, ngot ko kai fan. So, chitugul nekaikat Njue eng betutab rani kilechinin kongoi kora amu kaib kasarta ng'ung bwana isubech notok konai tienindet. Imuch kora mi chi nemoche namba nenyun. Kale, let us positive attitude towards life. I like this. Kongoi mising. So kongoi eng akwek tugul. Ako ameche kora sikosoiwech inendet, kosoichi kora emenyo nebo Kenya, ng'alekab COVID nguni. Asomin inye kora, ripkei bwana. COVID is real. Yeah. So ngot kimuchi ial mask, weka. Ial, kilen sanitizer neng'ung si ngokatin chito ilechi eng keut. Ketestai kounotok koribech kora Kamuktaindet. Purity Chepkemboi kale Mark ngapi? Oh, kale 11 verses 24. Ak itestai. Kale kit age tugul nekonyochi kat, konyoiwok kat kipsengwet. Yes, ng'olyonyu nebo let, amekwa kembout nekararan. Yo, ameche kityo kosoiwech Evangelist Emmanuel Njue, ngetarande tiendo nelen bunyot. Kakomwa iman, kakomwoch kole amune sikosir tienotok. So, Chepkemboi kale please, wah, kainet nekorom. Somanwo notok ko Emmanuel. Kale pleasant cute. Good work, man of God, have really encouraged me. Thank you. Barikiwa sana. Jina la Mungu libarikiwe. So, saiwech. Okay, sawendi asoe komuch komoe chi nemoe namba nenyun 0726 497 037. Anan iwe Facebook profile nenyun ak icheken kityok inyoru namba nenyun en yoton. Amache kesawa. Kamuktaindenyon neisobe koikeny ak imi kobotech, kimoche kitoror kaineng'ung en kembout nemie nekichomwech kora kiityech chesoptos akoi saisiek cheuchu. Kongoi en kastoindet nekakokas kora logoiwek chekiinde sobonwekyok Laitoriat nesobe. Kongoi en kokimitet ak kimnotet nekichomwech kora kepchei logoiwek chu miach Laitoriat nesobe. Keiker agenge agenge en echek cheingen ak chemongen ng'olyondeng'ung Laitoriat nesobe. Kokonopchi taing'ung ale sikobit iker agenge agenge en ichek ak iker soet ak somutikab mugulelwekwak ak iwolchi kou en somenywan Laitoriat nesobe. Angen ale inye neingenech kosir ak ingen sobonwekyok. Yaiwech o Kamuktaindet kou en makeng'ung asikobit kowekyingei torornatet. Ingen emoni nyon nebo Kenya Laitoriat nesobe ak emet komugul ak ingen okot noton luget neyoe oindet Laitoriat nesobe kocheng'e cheome. Kakisom toretet nebunu taing'ung kole sikobit ikusyech kong ak irirenech Laitoriat nesobe ak ikusyech kong o Laitoriat nesobe ak itebi kobotech ak ituchech en korotikuk. Ole kibendoten ituchech en korotikuk. Lagok chemengechen chemoingen kiy ituch en korotikuk. Laitoriat nesobe, yekibendi kimungchini borwekyok ak yeking'ete mutai, kakisom kora karwotitet nebunu taing'ung kele sikobit ikonech kalyet nebunu taing'ung ak iribech kot ko karon mutai keng'etosi, kitoror kaineng'ung ak kemwa kele Ebeneza, mami neokerkei. Yotororin koboto kongoi en kainetab Jesu Kristo ne Yetindenyon. Amen. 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 So ketyi nambet kora kele 07? Namba chechuk ko 0726 497 037. Ko yon kobet kabisa iwe YouTube ak icheng tiendo nemwoe kole nan asom akatak, komi nambainyun ng'weny yonito. 0726. So kongoi, nambet ko 0726 497 037. And that is my number. Inyorwon kabisa. Kongoi mising. So, yes, oruye nemie, akoi next time ketuye, achamok nebo iman ketuye on Wednesday. Ibwat ile Wednesday ko request hour. So, much isub kora tetutiet nekoketau every Jumamos, ko inyorchinikei kora tetutiet nelen Kokwet. Ngolen saa 11 akoi saa 12. Ibaibaitekei kora. So kityo ameche kenyoru promo nebo Kokwet nebo this Saturday. Si kinyoru kora tiendo, after hiyo kenyoru tiendo nebo Emmanuel Njue nelen Bunyot. So kongoi Njue, kongoi chitugul, kongoi ngoberurok Kamuktaindet. Amen. Ko nguno iwe kichame chi kaowe, makichame chi sura. Nda kikichame chi sura kiketuno ng'o anyun ane kimo. Uwa. Ane ko Abot Chebet, chepyosop Kapyego. Kainet age ko Julia Yego. Ndawendi as nguno akot ano kemetowo. Maitinye ng'alyo koko. Kasit noe chepyoso. Ndongen. Takai kakoticham buch iberber. Kerkei nguno ak nalen bukoit, mi sang sesenik ak bonik ak chesoksei. Komi Ezekiel yuto. Komi cho kakilen mpango wa kando. Komi yuto. Ngi, ngi, ngi. Kingoyani kaking'alalun ng'alek che softi, softi, softi. We utafanya nini? Makele amu kichomtos ko kiomis tuwai. Hiyo ni utoto na ni mchezo. Aken chito nekawo Kapsabet ak karit, ak kwany ak akene chito nekakoba hoteli ak murenik ak kwomis ak koee beek koruse. Hapana. Aamisie nga. Gospel Touch Studio. Kikiyai Setani eng komonutiet neo, ak kekuren kecheyatab bet. Ki en taunet, kikiyai Setani eng komonutiet neo. Kikikuren kora werit nebo koron. Kimi Eden, mbaretab Kamuktaindet kowendote koikab komonut. Koik cheu berulo ak dhahabu. Kimi Eden, mbaretab Kamuktaindet kowendote koikab komonut. Koik cheu sardio ak topasio. Kinekesunotke, kitinye boisietab sukutisiek ak ndurerusiekuk. Kikararan kabisa eng kororonindo. Kinekesunotke, kitinye boisietab sukutisiek ak ndurerusiekuk. Kindochi tienwogik en kipsengwet. Kikakiyai inendet eng kororonindo neo, kikaran nebo manut. Kikesunotke eng kororonindonyin. Kikakiyai inendet eng kororonindo neo, kikaran nebo manut. Setani, ako ki kerubindet ne ilat. King'om kabisa. Ako kikakiyai eng komonutiet neo. Ako kikararan kotakai. Kichulak Setani Konam kotoi boryet en olimbo Kipsengwet. Akomach kopindua serikalitab Kipsengwet. Kichulosetab kei. Konam kotoi boryet en olimbo Kipsengwet. Kimoche keot inendet. Kingomotokobelis, keturur konyo ng'wony, koboto malaikaisiekyik. Kaberberindetab ng'wony. Kingomotokobelis, keturur konyo ng'wony, koboto malaikaisiekyik. Ako katomindetab chekitupche. Akele ubwa, ubwa ng'wony ak nyanjet iman. Kowen inye ak ane chemi ng'wony. Akele ubwa, amun kakonyo ak nderekek cheechen. Manyo en kalyet kobaten kinyo sikochor ak kong'em ak kole kobar. Oindoni, kikoborosteun kikebutanin kasit wek en olebunu. Ibe kasing'ung keny. Oindoni, kokenai olebunu, wek en olebunu. Atene kainetab Jesu. Oindoni, kokenai ortinwekuk tukul, wek en olebunu. Wekyingei nyanjet oleibunu. Ng'om tionyiton, nyone pole pole, sikochek mukulto. Korom kabisa. Ng'omoinde, nyone mutyo mutyo, sikocheng mukulto. Bunu okot choronok anan ko tupchosiek chenekit. Teleli chorwandit, koik bunyondit, sikonyor mukulto. Tai mengen ko ki chorwandit anan bunyondit. Teleli chorwandit, koik bunyondit, sikonyor mukulto. Akobit suriet ak choyet neo kabisa. Anan ng'o en okwek netindo bunyot iman nemongen olebunu? Bunyot age tugul ko ki chorweng'ung yukinye. Anan ng'o en okwek, matong'ekenge ng'o en okwek nemongen bunyondenyi? Chi tugul kongen bunyondenyi ne ki chorwenyi. Bunyot age tugul ko ki chorweng'ung besewe, ak kongen nebo iman. Aresni kiomisie tuan ak obendoti tuan. Bunyondonon itinye, ko ki chorweng'ung en besio, ki chorwet ne nekit. Korom kabisa. Kokotemenon chorwandit nebo nguni, aikwem mokikuitos. Otobokwon kabisa. Kokosindanan chorwandit nebo nguni, aikwem mokikuitos. Yani nolen abwat kotemenon. Nyone chi konyalili, kole toreton ak karon koib tiondo. Nekere akinye ile kaseret kabisa. Nyon age koming'inge, ak kole toreton ak karon koib tiondo. Akoming'inge kabisa nematot ityi kiy ne. Jeiso we, konon muguleldo neile asiacham bunyondoni o. Asai bunyondenyun, Kiptayondenyun, konon muguleldo neile asiacham bunyondoni o. Chamin Kiptayat, amun king'ate, kocham bunikwok akosochi chewechok. Sikosulda ng'atutiet, ako king'ate, kocham bunikwok akosochi chewechok. Asai bunyot, otochi, sieiberuron Jehova, ikerchikei. Asai bunyot, otochi, sieiberuron Jehova, ikerchikei. Kabisa, kiberurok nebo iman. Miten tienon kitabutab Ezekiel 28 verses 14. Ko en kitabutab Luka 6 verses 27 to 36, komwa kole ocham bunikwok ak oberur chechubok ak osochi chewechok. Luka 6 inamen 27 akoi 36. Kiberurok nebo iman. Kongoi. Barikiweni sana.